Tuhan kitai udah datai miri baru tu. Nya puji Tuhan kitai betemu baru. Nya laban kitai nemu uhh maya pandemik tu tusah bagi kitai deka bekumpul pangan diri, tusah bagi kitai deka muji Tuhan uhh begulai bebala mayuh ngagai bala Tuhan. Nyadi nyadi anak Tuhan awak kitai nyediaka ati diri uhh nyediaka mata roh kitai, nyediaka runding roh kitai ngambika ulih tepeda ka nama peneka Allah Taala dalam pengidup kitai. Nya ari kitai ti deka muji Iya, ari kitai ti deka nyembah Iya, kitai deka mai lagu ya nyadi anak Tuhan kena kitai muji ngemesaika nama Tuhan. Ba kitai sama dulu jenuh sebedau kitai ngepunka persembahan kitai, kitai besampi dulu. Ku ngiring kitai dalam sampi. Kitai nunduk kepala kitai. Haleluya Jesus Tuhan, Allah Taala Tuhan Surga ya Tuhan. Kami meri besai terima kasih ngagai Tuhan laban Nuan udah ngiring kami ngagai diri ba endur tu Tuhan. Jesus Apai, tuju kami deka betemu enggau Nuan, ya Tuhan. O Tuhan, tuju kami, ya Tuhan, deka muji nyembah Nuan, ya Tuhan. O Jesus Tuhan, tuju kami, ya Tuhan, deka ngemesai, ya Tuhan, O deka ngemuliaka Nuan, ya Tuhan Jesus Apai. Nya Apai di serega, kami nyerahka diri kami ngagai jari Nuan, ya Tuhan. Minta Nuan ngampun semua penyalah kami, Tuhan. Nuchi bersih kami, ya Tuhan Jesus Apai, ari semua penyalah ti digaga kami malam tu, ya Tuhan. O Jesus Tuhan, kami besampi ya Tuhan, awak ba keadaan pandemik tu Tuhan ti kelalu sukar bagi kami ya Tuhan. O ya Tuhan, enda enda agi tu sukar ya Tuhan laban kami laban Nuan bisi beserta kami ya Tuhan. Nya alai Pai beserta kami tu sedangkan Nuan enggau kami dalam puji beserta ya Tuhan, ngangkatka roh kami ya Tuhan ngambika kami muji Nuan. O ya Tuhan, O ya Tuhan, Nuan mesaika Nuan ya Tuhan, O ya Tuhan, enggau sungguh-sungguh ya Tuhan sebagai Penapai di serega sekali agi melalui kuasa Roh Kudus Nuan, Nuan ke memenuhi O ruang gereja kami Tuhan, memenuhi ati kami Tuhan, O Jesus Tuhan. Nadai bisi ke peluang endur besa pemetang ya Tuhan, O ya Tuhan, ba ke runding pikir kami ya Tuhan. O ya Tuhan kami nuju ke pikir kami ngagai Yesus ku aja ya Tuhan Yesus Tuhan. Laban kami nemu ya Tuhan di dalam Nuan ya Tuhan. O ya Tuhan, O ya Tuhan kami bisi pengamanan ya Tuhan Yesus Tuhan. Nya alai dalam sai tu Tuhan awakka kami terus ngangkatka Nuan ari diatu sampai belama-lama ya Tuhan. Dalam Apai Surga awakka Nuan terus menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus ya Tuhan, kami dah besampi. Amen. Maka tanah tidak menjadi Tuhan. Hidup kita tidak bisa Tuhan. Maka tanah tidak Enggan arus ke ai Bakanya meh semangatku Arus ke nuan Tuhan. Aku rindu selalu Penatai dan lalu Lupakan semangatku Buai mataku. pengidup kami Tuhan. Oh semua pasal pengelantang ya Tuhan, oh ari menua bangsa kami Tuhan. Oh ya Tuhan, nuan teguh ya Tuhan. Oh lari ya Tuhan, oh Tuhan jasa ya Tuhan. Oh ya Tuhan, oh haleluya Jesus Tuhan semua kuasa-kuasa, oh kegelapan tidak ya Tuhan. Kelebih lagi ya Tuhan, oh Jesus Tuhan, pandemi COVID-19 betul-betul ya Tuhan. Oh dan kuasa Tuhan ya Tuhan, Tuhan menjadi kumpul ya Tuhan. Oh ya Tuhan, baik di tempat kita itu orang Tuhan, Tuhan ya Tuhan Yesus terbaik. Tuhan, oh ya Tuhan, Allah tempat Tuhan Tuhan Yesus terbaik. Tuhan ya Tuhan, oh ya Tuhan, oh ya Tuhan, oh ya Tuhan. Berilah Tuhan Tuhan nanti nasi Tuhan Tuhan Yesus terbaik. Jesus Tuhan, Tuhan yang Allah Ta'ala kami ya Tuhan. Jesus Tuhan, kami rasai ya Tuhan. Pemesai ya Tuhan, kuasa untuk kami. Tidak ada kami, oh ya Tuhan, bayangkan tidak ada kami. Oh ya Tuhan, oh Yesus Tuhan, oh ya Tuhan, Tuhan Tuhan, gerak hidup kami ya Tuhan, gerak tanggung kami. Yang dapat kami pandang ya Tuhan, semua besar setia mengenai kami ya Tuhan. Sungguh besar setiamu nyata di sepanjang hidupku, tanganmu telah layakkan kehidupanku. Tiada kata yang bisa lukiskan indahnya kau Tuhan. Bagimu segala pujian dan kemuliaan ku berikan. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam kebenaran. Ku. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Awak kami menumpuk besar. Setiap melalui kami ya Tuhan. Awak kami dan ya Tuhan. Dalam untuk melayakkan kami. Dalam untuk melayakkan kehidupan kami ya Tuhan. Nyembah puji Tuhan ya Tuhan. Dan terima kasih Tuhan. Kami tinggi ke nama Tuhan. Oh Jesus Tuhan kami membesarkan nama Tuhan. Apakah Tuhan terus membentuk kami untuk menjadi bujana yang ini. Apakah Tuhan terus yang pulang hidup kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Dan menyerahkan puji sembah kami menjadi Tuhan. Oh ya Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus ya Tuhan. Kami semua nyebut Amin. Amin. Puji Tuhan. Shalom, puji Tuhan menyadi dalam Kristus. Kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan manah. Taja pan kitai enda ulih betemu ba gerija tang kitai agi ulih betemu ke online iya ti keterubah tu ba gerija kitai. Nyadi aku amat amat beterima kasih ngagai Allah Taala ti meri peluang ngagai kitai semua begempuru nengah online. Nyadi ke sehari tu aku mai kitai belajarka Jaku Tuhan nya senentang pengangkat Lazarus ari mati. Pelajar ari pengangkat Lazarus ari mati. Nyadi sebedau kitai bejuraika Jaku Tuhan enggau panjai agi, dulu aku mai kitai nya macha Jaku Tuhan dulu nya ba John bagi 11 ayat 1 ngagai 4. Siku orang ke benama Lazarus sakit di Betani, ngenturung pendiau ti alai Maria enggau menyadi indu iya, Marta diau. Maria nya meh indu ke udah nata Tuhan ngena minyak wangi lalu ngendas kaki Tuhan ngena buok iya. Menyadi lelaki iya ke benama Lasarus sakit. Nya alai Maria seduai Marta mesanka Jesus, ku seduai iya, Tuhan, iya ti dikesayauka nuan, sakit. Tang lebuh Jesus nerima pesan nya, iya bejaku, Penyakit tu enda ngujung ngagai pemati. Utai tu nyadi kena ngemuliaka Allah Taala ngambika Anak Allah Taala dimuliaka ulih Iya. Rang kitai dulu besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di surga Tuhan Jesus kami beterima kasih ka jaku nuan Allah Taala ka pagi tu Tuhan Jesus nya alai kami besampi Tuhan awak ka Tuhan pagi tu Allah Taala jaku nuan Tuhan nyadi ka berekat ngagai genap kami ti ninga Tuhan Tuhan kami besampi Tuhan awak ka Allah Taala nuan muka runding ati kami Tuhan ngambika kami ulih meragamka jaku nuan ngambika kami ulih meretika jaku nuan Tuhan aku besampi mega Tuhan awak ka Allah Taala nuan meri aku Tuhan Jesus leka jaku Allah Taala ti mai penerang Tuhan ngena leka jaku ti mudah ti mudah diperetika Tuhan ngambika jaku nuan Datai ngagai kami Tuhan, ya Tuhan enggau berekat Nuan. Nya alai terima kasih sekali agi Apai di surga, kami nyerahka jaku Nuan ke pagi tu ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua nyebut, Amen. Ya, puji Tuhan, menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai sama bela nemu aku pechaya pasal cherita Lazarus ke iya ti mati lalu diangkatka idup baru ari kubur iya. Nyadi menyadi dalam Kristus, dalam cherita ke dibacha kitai pasal pemati Lazarus tu kitai sama nemu, Tuhan Jesus nemu dipadahka Marta tadi madahka Lazarus tu tadi sakit, okay, sakit. Orang ti disekayauka nuan sakit. Iya ku jaku Marta seduai Maria tadi madah ngagai Jesus. Nyadi menyadi kitai mega sama bela nemu penyakit Lazarus tu ngujungka iya mati lalu dikuburka. Tang udah nya dirantu jalai, lebuh dirantu jalai, lebuh Tuhan Jesus dipadahka Lasarus tu tadi udah mati. Tang taja pia sida mansang, mansang ngagai kubur Jesus. Nyadi menyadi dalam Kristus, ngujung cherita ti nitihka kitai mensia mati lalu mati terus menya tang ba cherita tu tadi tu ukai pengujung cherita Lazarus. Ti inya bisi pengangkat ba pemati. Ukai pengujung cherita ba Tuhan bisi pengangkat ari pemati. Nyadi menyadi dalam Tuhan, pagi tu kitai deka belajarka nama utai ke ulih pekara ti ulih dipelajarka kitai ari cherita Lasarus tu. Nyadi keterubah iya, lumur satu, nuan patut bisi dasar tauka alasan tauka bisi kebuah nuan ditulung ulih Tuhan. Kitai bisi ngembuan pengarap ditulung ulih Tuhan lebuh kitai nya ngereja bagi kitai, ungkup kitai. Okay, ngambika chunto, maya pandemi tu, kitai enda tau enda nitihka SOP. Baka kitai ti masuk jari ngena hand sanitizer, ngena penutup idung enggau mulut, lalu pia mega nyaga jarak kitai enggau pangan diri. Nya SOP ti patut dititihka kitai. Nya bagi kitai menyadi dalam Tuhan. Lebuh kitai udah ngereja bagi kitai, kitai ngarap kitai ngadang Tuhan deka meri kitai pengerai. Okay. Lebuh kitai udah ngereja bagi kitai. Dalam James 2 ayat 18, uji kitai muka ngagai James 2 ayat 18. James bagi 2 ayat 18 madahka kitai munyi tu ku jaku Tuhan, Tang sekeda orang deka nyebut, Nuan bisi pengarap, aku bisi pengawa. Pandang ngagai aku pengarap nuan ti nadai pengawa lalu aku deka mandangka ngagai nuan pengarap aku ngena pengawa ti dikereja aku. Reti nya ditu menyadi dalam Tuhan kitai bisi ungkup, kitai bisi bagi ti patut dikereja kitai. Iya ke selebih iya nya ungkup Tuhan. Lebuh kitai udah nyaga pengerai diri nitihka ti patut, Tuhan deka netapka nentuka kitai nya gerai menyadi dalam Tuhan. Nyadi nya iti keterubah tadi nuan patut bisi alasan, bisi kebuah ditulung ulih Tuhan. Lalu pekara ti kedua, nuan patut ngembuan kaul ti semak enggau Tuhan tauka Allah Taala. Dalam jerita tu tadi kitai sama nemu Jesus bisi kaul ti manah enggau Lazarus. Enggau Maria, enggau Marta. Menyadi dalam Tuhan, orang selalu ngiga Tuhan semina maya bisi krisis tauka penanggul aja. Tang Tuhan rindu deka nulung orang ti datai ngagai Iya. Menyadi dalam Kristus, lebuh kitai bisi kaul ti semak enggau Allah Taala, kitai deka lebih yakin Kitai deka lebih andal ke Tuhan deka nulung kitai. Kitai nadai rawan ati minta ngagai Tuhan. Nyadi nya kebuah iya beguna bendar kitai bisi kaul ti semak enggau Tuhan. Kitai mega begunaka orang bukai ti semak enggau Tuhan besampika kitai lebuh kitai bisi penanggul tauka penusah. Ngambika chunto, Rasul Paul, taja iya rasul ke iya selalu selalu minta bala gerija besampika iya lebuh iya bisi pejalai, lebuh iya bisi ngabas tauka nginjil ngagai menua bukai. Dalam John 11 ayat. 1 ngagai 2, kitai sama nemu Lazarus, keluarga Lazarus tu bisi kaul ti rapat enggau Tuhan Jesus. Kitai bela nemu Maria amat rinduka Tuhan Jesus. Kitai ingatka iya ti ngikat buk Tuhan Jesus ngena buk kaki Tuhan Jesus ngena buk iya. Okay. Kitai mega ngingatka Marta ti selalu nyediaka pemakai lebuh rombongan Tuhan Jesus datai nya. Tuhan Jesus enggau bala murid iya datai, Maria sedia nyediaka pemakai mela sida. Nyadi menyadi dalam Kristus, kitai mega nemu dalam cherita tu Jesus nyabak lebuh iya nemu Lazarus udah mati. Tu nunjukka iya amat kasihka Lasarus. Enti kitai beratika kaul Jesus enggau sida menyadi tu tadi ukai kaul ti biasa. Tang tu kaul ti amat-amat rapat, ukai ngelala pia aja. Kitai beratika ditu Tuhan Jesus enggau sida Lasarus menyadi. Maria enggau Marta tu tadi, sida iya amat kasih rinduka pangan diri, saling mengasihi ku jaku basa kitai, saling mengasihi. Tuhan Jesus rinduka sida, sida mega rinduka Tuhan Jesus. Nya reti kaul ti rapat. Iya diberi, iya bisi dikembuan dua-dua belah pihak. Pekara ti ketiga nebai ku peratika kitai iya nya nuan patut ngembuan pengidup ti beserah. Keluarga Betani tu, Maria, Marta enggau Lasarus, berani nyerahka utai ti dipeguna enggau penanggul sida ngagai Tuhan Jesus. Tuhan semina deka nulung kitai enti kitai nya melibatka Tuhan. Enti kitai nya minta Tuhan champur tangan tauka bekereja dalam pengawa kitai. Ngambika chunto, kitai beratika enti nyema bala anak enda ibuhka apai indai enggai mengasuh apai indai nya terlibat dalam penanggul tauka penusah sida iya. Tentu apai indai nya tusah ati. Baka nya mega Tuhan, aku pechaya. Baka ni kitai nyerahka diri? Iya nya ari kitai ti besampi. Kitai udah ngereja ungkup kitai. Lebuh kitai besampi reti nya kitai udah ngereja ungkup kitai. Nya alai diatu awakka Allah Taala ngereja ungkup Iya. John bagi 11 ayat 4 tadi madah ngagai kitai, okay, kitai meda baru nama ku jaku Tuhan dalam John bagi 11 ayat 4. Tang lebuh Jesus nerima pesan nya, iya bejaku, Penyakit tu enda ngujung ngagai pemati. Utai tu nyadi kena ngemuliaka Allah Taala ngambika Anak Allah Taala dimuliaka ulih nya. Nyadi lebuh Tuhan terlibat, Tuhan deka champur tangan dalam penusah kitai menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan madahka penyakit nya enda ngujungka pemati. Seagi kitai bedau beserah ngagai Tuhan, nya bedau datai ba pengujung iya. Bedau final ku orang, bedau datai ba pengujung iya. Dalam Masmur 138 ayat 7 ngagai 8, uji kitai meratika Masmur 138 ayat 7 ngagai 8. Taja pen aku dikelingi penusah, Nuan nyaga aku. Nuan ngunjurka jari Nuan ngelaban bala munsuh aku, lalu jari kanan Nuan ngelepaska aku. Nuan deka ngamatka semua utai ti disemaya Nuan ngagai aku. Pengerindu Nuan endang meruan belama iya. O Tuhan, anang ninggalka nembiak Nuan, Israel. Nama reti ku jaku Tuhan ditu? Reti nya Tuhan deka mutarka penusah nuan enggau aku. Tuhan akan menyelesaikan nya bagiku. Nyangka ari segi penemu dutur, penyakit enda ulih digeraika tang menyadi dalam Kristus laban tugas bedau tembu, tugas kitai bedau tembu tauka bedau selesai, Tuhan deka ngangkatka kitai, Tuhan deka ngeraika kitai. Enti pengawa kitai ba dunya tu bedau ku Tuhan, bedau tembu, Tuhan deka ngeraika kitai. Nyadi lebuh kitai beserah ngagai Tuhan, reti nya Tuhan deka meri pemaik tauka damai sejahtera nginjau jaku orang. Lebuh kitai bisi pemaik tauka damai sejahtera, Tuhan deka turut bekereja. Tuhan deka bekereja lebuh kitai bisi pemaik dalam ati kitai. Kitai ngambika chunto ba Bup Kudus, bisi tiga bengkah orang ke. Disebut orang najis maya nya. Najis reti nya kutur, kamah, okay, ke enda tau begulai tauka enda negu orang, enda ulih negu orang bukai. Bisi siku indu ti beketah betaun-taun. Bisi siku orang kusta mega, bisi orang kusta mega. Orang tu enda ulih begulai enggau orang bukai. Lalu ba cherita tu tadi kitai bisi bangkai okay iya nya Lazarus ti udah mati. Orang tu ti negu ti negu kitai tauka negu mensia bukai orang nya deka najis orang nya deka kutur deka kamah baka sida tu tadi ti bepenyakit tu tadi. Tang lebuh sida negu Tuhan Jesus, Jesus nadai kamah ketegal sida, tang utai ke nyadi sebalik iya, iya nya sida dituchi ulih Tuhan Jesus. Sida digeraika ulih Tuhan Jesus. Nyadi menyadi dalam Tuhan, awakka kitai nemu tu meh utai ke amat-amat nyelai ba Tuhan Jesus. Lebuh kitai beserah ngagai Iya, lebuh kitai nya berani nyerahka diri, enda ngasuh adat, enda ngasuh penemu orang bukai nya tadi nanggul tauka nekul kitai, kitai deka digeraika Tuhan Jesus, kitai deka disaup ulih Tuhan Jesus, kitai deka ditulung ulih Tuhan. Menyadi dalam Kristus, pengawa Sitan iya nya bemain enggau pemula ngambika kitai tu lenyau pengarap. Nya kebuah kitai patut berani beserah ngagai Tuhan. Dalam keadaan ti pemadu tusah, okay, dalam keadaan ti enda mungkin ke orang kitai patut beserah ngagai Tuhan. Nya baru Tuhan deka betindak bagi kitai. Tuhan deka bekereja bagi kitai. Lalu pekara ti keempat menyadi dalam Tuhan baik ku peratika kitai iya nya nuan patut ngembuan pengarap ti radikal. Nama reti utai tu tadi ti disebut ngembuan pengarap ti radikal? Nyadi pengarap ti radikal tu beguna dikena nuan betapi enggau pemedis enggau penyakit enggau penanggul ti besai. Pengarap ti radikal tu nya asil ari kaul ti manah sereta semak enggau Tuhan Jesus. Pengarap tu enda tembuta bisi tekala nya. Okay. Iya begunaka proses. Okay. Pengarap ti baka tu meri kitai pemaik. Lalu iya mega ti ngujungka kitai nya arapka Tuhan endang manah. Nyadi begunaka proses munyi ku aku nyebut tadi. Mayuh orang udah ngembuan Roh Kudus lebuh udah nerima Tuhan tang nadai bisi idup bejalai enggau Roh Kudus. Ngembuan Roh Kudus tang nadai idup bejalai enggau Roh Kudus. Dalam cherita ti tadi, Marta ti dulu betemu enggau Jesus. Nyadi dalam John 11, okay, dalam John 11 ayat 22, 21 ngagai 22, kitai beratika nama utai ti nyadi ditu. Dalam John 11, 21 enggau 22, jaku Tuhan madah munyi tu. Marta lalu bejaku ngagai Jesus, Tuhan, enti Nuan bisi ditu lebuh maya nya, menyadi aku tentu enda mati. Tang indah diatu deh aku nemu Allah Taala deka meri nuan sebarang utai ti dipinta nuan. Nyadi nama utai ti ku Tuhan ditu? Nyadi ditu Tuhan bejaku pasal pengarap Marta ti dulu. Pengarap Marta ti dulu. Iya nemu Tuhan Jesus deka ngeraika Lasarus enti Tuhan Jesus nya tadi tumu datai dia. Tang taja pia dalam ayat 22 dia tadi pengarap Marta tadi pun betambah besai. Udah nya iya pechaya baru ke pemesai kuasa Tuhan. Iya arapka. Diatu meh ko iya, Tuhan deka meri nuan sebarang utai ti dipinta nuan ari Iya. Nyadi menyadi dalam Kristus nama utai patut dipelajar kitai? Kitai enda patut terikat enggau masa lalu. Kitai enda patut terikat enggau utai ti nyadi dulu suba. Kitai enda terikat enggau perening mensia. Nyadi awakka kitai. Enda tinggal diau ba level pengarap kitai ti dulu. Tang iya ke beguna iya nya kitai nya lebih agi arapka sebarang utai ti dipinta kitai ngagai Tuhan, Tuhan deka meri. Iya ti dipinta iya nya pengarap kitai semakin besai ngagai Tuhan. Kitai arapka pemulihan, kitai arapka penyuman deka datai ba pengidup kitai. Kitai arapka pengelepas deka datai. Dalam Roma lima bagi ayat satu ngagai empat madahka kitai udah digaga lurus ulih pengarap ngagai Allah Taala. Kitai ulih datai ngagai pengasih Allah Taala, lalu ketegal nya kitai bulih jalai masuk ngagai pengasih Iya, nya ti meri kitai pengadang menyadi dalam Kristus. Lalu dalam bup Daniel mega, Daniel tiga ayat tujuh enggau seterusya, kitai ulih macha baka ni Sadrak, Misak enggau Abednego nya tiga iku kawan Nabi Daniel ti dibuai ngagai serumbung api. Sida tiga tu bisi iman ti radikal. Okay. Sida bisi pengarap ti enda kakang pasal pengasih enggau penyertaan Tuhan. Ku sida iya, Tuhan deka ngelepaska sida iya. Enti Tuhan enda ngelepaska sida ari serumbung api pun, sida iya tetap arapka Tuhan. Tu ti disebut kitai pengarap ti radikal. Nya pengarap ti tetap, ti enda bekinsik enda ngira nama utai ti nyadi. Idup tauka mati tetap nitihka Tuhan, tetap enggi Tuhan. Lalu sida mega pechaya Tuhan deka ngelepas. Nyadi menyadi dalam Kristus enti maya pandemi pandemik covid 19 diatu mayuh bendar orang ti takut. Okay. Tang kitai patut pechaya Tuhan nya Tuhan ti deka ngelepaska kitai. Keterubah iya kitai bisi perlindungan ari Tuhan, kitai dilindung ulih Tuhan. Iya ti kedua, Tuhan nya Tuhan ti ngerai. Enti kitai sakit, Tuhan deka ngeraika kitai. Lalu ti ketiga nya, enti kitai dikangau Tuhan, kitai mega enda tusah laban. kitai deka bempu mulia Tuhan di surga. Nyadi nya gaya pengarap ti radikal. Pengarap ti radikal tu beguna kena kitai idup dalam pemaik. Laban lebuh kitai bisi pemaik tauka damai sejahtera, kitai bisi jalai masuk ngagai pengasih Allah Taala. Dia endur kitai bulih penyaup, dia endur kitai bulih tulung. Nyadi menyadi dalam Kristus, patut bendar kitai minta penuchi ati ari orang ti bisi autoriti tauka kuasa atas pengidup kitai. Ti baka anak, orang ke bisi autoriti nya apai indai. Lalu ba gerija, pemimpin-pemimpin rohani nya orang ke bisi autoriti atas kitai. Nyadi kitai patut ngembuan ati ti tuchi ngagai orang ti bisi autoriti ba pengidup kitai. Dia kitai deka bulih tulung pengasih ari Allah Taala. Pelajar ti kelima ari pasal pengangkat Lazarus ari mati nya nuan patut arapka mujizat tauka kereja ajih agi nyadi. Dalam John 11 ayat 3 ngagai 4 tadi ke udah dibacha kitai, jaku Tuhan madah baru munyi tu, Nya alai Maria seduai Marta mesanka Jesus ku seduai iya, Tuhan, Iya ti dikesayauka nuan sakit. Tang lebuh Jesus nerima pesan nya iya bejaku, Penyakit tu ngujung enda ngujung ngagai pemati. Utai tu deka nyadi kena ngemuliaka Allah Taala ngambika Anak Allah Taala dimuliaka ulih nya. Nyadi menyadi dalam Kristus, kitai patut arapka kereja ajih mujizat agi nyadi jam ke diatu. Kitai enda ulih mengendalika, kitai enda ulih mengendalikan, kitai enda ulih ngemudika pengasai ati kitai empu, kitai enda ulih nagang perasaan kitai, kitai enda ulih nagang runding kitai, kitai mega enda ulih nagang jaku kitai. Kitai enda ulih ngemudika nya kediri. Nyadi menyadi dalam Tuhan, Tuhan ti deka bekereja mengatasi semua utai ke disebut kitai nya tadi. Tuhan deka mengatasi perasaan kitai, runding kitai enggau jaku kitai. So nama utai ti patut dikereja kitai? Kitai patut arapka mujizat tauka kereja ajih agi nyadi. Kitai patut meri terima kasih ke peminta kitai. John 11 ayat 41, Ji kitai beratika John 11 ayat 41. Nya alai sida lalu maringka batu nya ke tisi. Jesus engkadah lalu bejaku, Apai, Aku meri terima kasih ngagai Nuan laban Nuan udah ninga Aku. Kitai patut beterima kasih laban Tuhan ninga ke sampi kitai. Kitai ngepun, okay, kitai ngepun ke pengadang kitai ke pengawa ajih nyadi ari kitai ti meri terima kasih ke Allah Taala laban Iya ninga sampi kitai. Beri terima kasih ke peminta kitai ngagai Allah Taala. Laban dalam ayat ke-42, dalam ayat ti ke-42, jaku Tuhan madah, Tang aku udah nyebut tu ke penguntung sida ke bediri ditu. Nyadi Tuhan ngaga kereja ajih ke penguntung kitai, inya orang ti arap. Ayat 43, jaku Tuhan madah, Lebuh Iya udah nyebut nya, Iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, Lazarus, pansut nuan! Kitai patut besampi. Besampi nyebut ngena leka jaku. Kitai besampi ngagai Tuhan. Lalu dalam ayat ti ke-44. Madah ngagai kitai orang ke mati nya lalu pansut, kaki jari iya ditanchang ngena urik kain lalu mua iya dibalut ngena kain. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Buka kain nya ari iya ngambika iya ulih bejalai. Nama reti ku jaku Tuhan ditu? Reti nya Tuhan udah ngereja ungkup iya. Diatu kitai mega bisi ungkup. Nama ungkup ti ku Tuhan nya tadi dia? Buka kain balut pemati ba Lasarus nya. Kitai bisi ungkup. Kitai bisi ungkup ti perlu dikereja kitai. Okay. Tuhan udah ninga sampi kitai, kitai patut bertindak enggau pengarap kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan ba mata mensia kereja ajih enda ulih nyadi. Tang ba Allah Taala nadai utai ti enda ulih dikereja Iya. Nyadi nama utai ke ulih dipelajar kitai pagi tu nyadi simpul ari pengangkat simpul pelajar ari pengangkat Lazarus ari mati tau disebut kitai Dirintaika kitai baka tu menyadi dalam Kristus. Lumur satu, nuan patut bisi kebuah ditulung Tuhan. Nuan patut bisi alasan ditulung Tuhan. Nya lebuh nuan udah ngereja ungkup nuan, Tuhan deka ngereja ungkup iya. Iya ti kedua, nuan patut bisi kaul ti semak enggau Tuhan. Ukai kaul biasa tu. Ni ke disebut aku tadi saling mengasihi. Tuhan Jesus udah lebih dulu rinduka kitai, kitai mega patut rinduka Tuhan Jesus. Saling mengasihi. Iya ti ketiga, nuan patut ngembuan pengidup ti beserah. Beserah penuh. Reti nya kitai ngadang Tuhan deka bekereja lebuh kitai besampi. Okay. Beserah reti nya kitai besampi. Iya ti keempat, nuan patut ngembuan pengarap ti radikal. Okay. Pengarap ti radikal tu iya ti tetap, iya ti nadai bekinsit, iya ti nadai. Kiba kanan. Enggau Tuhan nitihka Tuhan enda kira idup tauka mati tusah tauka merinsa tauka senang. Iya ti kelima kepenudi iya nuan patut arapka kereja ajih agi nyadi diatu. Lalu lebuh kitai udah ngereja lima bengkah pekara nya tadi, kitai pechaya Tuhan Jesus deka ngangkatka kitai ari pemati semangat, ari pemati pengarap, ari penyakit kitai, ari penanggul kitai. Tuhan Jesus bisi kuasa ngangkat. Tuhan Jesus bisi kuasa ngerai. Tuhan Jesus bisi kuasa ngelepas. Jadi menyadi dalam Tuhan, awakka kitai ngujungka jaku Tuhan enggau sampi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di surga Tuhan, kami beterima kasih ke jaku Nuan Tuhan. Kami pechaya jaku Nuan Tuhan Jesus jaku ti bekuasa, jaku ti idup Tuhan. Jaku Tuhan Jesus ti deka mai Tuhan Jesus berekat. Jaku ti deka mai Tuhan ubah Tuhan ngagai kami ti ninga Tuhan, ngagai kami ti arap. Pagi tu Tuhan Jesus. Ku besampi Tuhan nyerahka semua nembiak Nuan Allah Taala ti ngasaika Tuhan Jesus, O Ya Tuhan Jesus, O Tuhan Jesus, pemati pengarap, pemati semengat, ngasaika penusah penanggul Tuhan Jesus dalam pengidup Tuhan. Kami ti ngasaika Tuhan Jesus. Nadai ulih dikereja. Nadai orang ti sanggup nulung, nadai orang ti ulih nulung. Jaku Nuan madahka kami sehari tu Tuhan Jesus. Dalam Jesus kami bisi pengelepas. Dalam Jesus kami bisi pengerai. Dalam Jesus, O Ya Tuhan, kami bisi saup Tuhan, bisi tulung. Nya alai Tuhan Jesus, nama-nama utai ke diasaika kami, Tuhan, awakka Tuhan, Nuan merika kami Tuhan, pengarap ti radikal Tuhan, pengarap ti tetap pechaya Tuhan Jesus, enda ngira nama utai ti nyadi ngelingi kami Tuhan. Kelebih agi Tuhan Jesus, kami besampi nyerahka Tuhan bala menyadi ti ngasaika pengirau, ti ngasaika penakut Tuhan, awakka Tuhan dilepaska Tuhan ulih kuasa jaku Nuan, ulih kuasa Roh Nuan Tuhan Jesus ti turut bekereja Tuhan ba setiap iku orang ti arap. Kami pechaya Tuhan Jesus, Injil nya kuasa Allah Taala, ulih Tuhan Jesus ti ngelepas Tuhan Jesus. Kuasa Allah Taala ti ngerai. Tuhan kami besampi mega ba awak tu Allah Taala. Besampi ke Tuhan semua nembiak nuan di Sion Tuhan. Awak ke Tuhan ba masa pandemi covid 19 tu Tuhan. Kami ngasai ke diri nemu diri empu Tuhan enda kediri Tuhan. Tang kami bisi. Tuhan ti Emmanuel enggau kami, ngelindung kami Tuhan, ngayung kami Tuhan, ngeraika kami Tuhan Jesus, ngelepaska kami Tuhan. O Ya Tuhan Jesus, awakka Allah Taala, Ya Tuhan, kami deka bulih penyaup Tuhan Jesus ari Tuhan lebuh kami ngembuan kaul ti semak enggau Nuan Tuhan. O Ya Tuhan Jesus, lebuh kami Tuhan Jesus, Bisi Tuhan Jesus kaul ti saling Tuhan mengasihi Tuhan awakka kami bisi pengerindu ke nuan Tuhan awakka pengerindu kami tetap Tuhan Jesus baka pengerindu kami ti keterubah Tuhan awakka Tuhan masa pandemi tu Tuhan enda ngasuh pengarap kami Tendur enda ngasuh pengarap kami luntur, Tuhan. Tang pengarap kami deka meruan segar, Tuhan. Pengarap kami deka meruan, Tuhan Jesus, besemangat, Tuhan. Pengarap kami deka meruan mau, Tuhan Jesus. O Ya Tuhan, aku besampi, Tuhan, awakka Tuhan, ba maya pandemi tu, Tuhan, kami, Tuhan, semakin, Tuhan, gagit ati ngiga Nuan, Tuhan Jesus. Semakin gagit ati besampi Tuhan, semakin gagit ati Tuhan nyembah Nuan, semakin gagit ati Tuhan Jesus, O ya Tuhan, belajar ke jaku Nuan Allah Taala. O ya Tuhan, terima kasih sekali agi Apai di surga, kami pechaya Tuhan, O ya Tuhan, sehari tu Tuhan Jesus, pengelepas Nuan, pengerai Nuan Tuhan, O ya Tuhan, pengadang Tuhan. Pengerai penyaup nuan Tuhan udah datai ngagai genap iku nembiak nuan Allah Taala ti minta ngagai nuan enggau penuh terima kasih Tuhan. Dipuji meh nama nuan Tuhan. Dalam nama Jesus kitai semua nyebut Amen. Puji Tuhan. Beri mulia ngagai Tuhan.